Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasamiṃyeva bhāsite kappe khiyantepi akkheyasabhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiṃyeva kappe avassambhāvī aṭṭhapaccekabuddhā vā tesvekkamekasadassadhammā vā tattha ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānātiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narā narā vā tesvekkamekassa tekālikakhantikassa mettādayānācakkhādayo nissammāgaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavadā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhārahu cittara nānārogabhayūpaddavato nānābyasanavipattihi vā vimuttiyā imassañca ārogyasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake Imasmiṃ parittā vā parittākusume, imasmiṃ parittā vālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagānaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khīyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikitimantā anekakoṭilakkhasanissakamiva atitikkhānasakavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa tekālikakhantitesamettādayānācakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsīti satavarā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkhaṃ kharātitekkhāḷahucittarā, nānārogabhayūpaddavāto, nānābhyañjanavipattihi vā vimuttiyā, imismiñca ārogyatāyaṃ, imismiñca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhāgahaṇaṃ sammannati. Yassāyasmato khamati, etena manavasesānaṃ balena tejena mudu kharātitekkhāḷahucittarā nānārogabhayūpaddavāto, nānābhyañjanavipattihi vā vimuttiyā, imismiñca ārogyatāyaṃ, imismiñca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhāgahaṇassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesa manavasesānaṃ balena tejena mudu kharātitekkhāḷahucittarā nānārogabhayūpaddavāto, nānābhyañjanavipattihi vā vimuttiyā, imismiñca ārogyatāyaṃ, imismiñca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhāgahaṇaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.